Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de 23.5 4 de 4 se vuelven a encontrar basados en el libro. Seguí a mi abuelo en su peregrinación budista a la frontera. ¿Mm? Los dos amigos exclamaron al mismo tiempo impresionados. ¿Una peregrinación? Ong se preguntó una vez más. Para estar segura de que no estaba escuchando mal. Sí, pero eres una chica. ¿Cómo es que dejó que te unieras? Sin pregunta. Y es un tema conocido en el grupo que el abuelo de Charoen se hizo monje incluso antes de que ella naciera. Él también es muy estricto con sus prácticas. Sería imposible para él permitir que su nieta lo acompañara en una excursión. La verdad, no fui exactamente con mi abuelo, fui con mi padre. Es solo que mi abuelo ya es muy viejo y mi familia no quería que fuera en otra peregrinación, pero él insistió en ir. Entonces mi padre lo siguió para vigilarlo de lejos. ¿Y tú solo te uniste a tu padre? Sin pregunta, algo así. ¿Y tu padre te lo permitió? Onza también preguntó. No, lo seguí en secreto. Para cuando se dio cuenta, ya estábamos en el bosque. Incluso si me decía que volviera, me habría perdido de regreso. Y no podía ir a dejarme porque estaría preocupado por mi abuelo. Así que al final terminé yendo la peregrinación de mi abuelo con él. ¿En serio? Ambos, Onza y Tin, exclamaron al mismo tiempo. No, lo está inventando desde que dije que mi abuelo iría a una peregrinación. Estaría demente. Ya tiene 70 años. ¿Quién lo dejaría ir? Mi papá trabaja. ¿Cómo podría seguir a mi abuelo en la excursión? Y si en verdad yo lo hubiera seguido al bosque, mi padre probablemente me hubiera matado ahí mismo. Ustedes son tan ingenuas. Ja, ja, ja. Tonta. Sonabas tan seria contando la historia. Claro que te íbamos a creer. Especialmente alguien tan puro e inocente como yo, ¿cómo podría haber notado tu mentira? Entonces, ¿dónde estuviste realmente? De verdad, esta vez, Onza le preguntó a su amiga. Estuve practicando la religión con mi abuelo. ¿Es en serio? Es verdad, Tin. Me quedé en un templo en el bosque por un mes y los celulares estaban prohibidos. Así que no les hablé. Ya veo. Los dos amigos finalmente entendieron. ¿Y por qué te cerraste hasta el último botón? Jin se percató después de darle un buen vistazo al uniforme de su amiga. Es un nuevo estilo. Como si eso fuera posible. Ongsa, Jin y Charoen son considerados raros a los ojos de los demás estudiantes. Tal vez esa es la razón por la que los tres se hicieron amigos desde la primaria. Incluso ahora que están en décimo grado terminaron en la misma clase. No se sabe si es suerte divina o castigo del infierno. Ring. Después de tomarse su tiempo para ponerse al corriente, la campana de la escuela comienza a sonar, avisando que deben ir a formarse en línea con su clase. El grupo de amigos acordaron dejar sus bolsos en la banca antes de dirigirse al asta de bandera, como normalmente hacen. Mientras caminaban, Onza nota una figura familiar, la figura de alguien que nunca imaginó encontrarse ahí. A esa hora, la dueña de la cuenta de Instagram que Onks ha estado revisando todo el receso. Son, ¿en uniforme escolar? ¿El mismo que usa ella? Esperen, las coincidencias no suceden con facilidad, pero tampoco parecían ser muy difíciles.